amanecer de los muertos. Tecnasia. Del Digweed. Nuestros residentes. Mucho viento. Open up. Open up, familia. Open up, Digweed. Open up, people. How do you feel? It's not your first time here in Rome, I know. How do you feel this time? It's Halloween. I mean, I played here in the summer and I had a great time, but today is incredible. I mean, in England now, it's freezing cold, raining, and I come here and it's clear blue sky, not a cloud in the sky, and people going crazy. There's 3,000 people going mad, all dressed up in costumes. It's fantastic. I feel happy. Yeah, very happy, very happy. And how about your new release, the official release? Well, the album that I've been promoting most of the summer is Structures 2, but for the label we've just got new releases by a Greek artist called Stelios. We've got our 100th release, which is Guy J and a Spanish producer called Henry Says, and just loads of records going into the Christmas and the New Year, so yeah, it's a good time. Congratulations, can I invite you? I really like to buy the yeah, can I invite you a little bit? Okay, open up family. Open up, family. See you. Los muertos están muy vivos, tenemos aquí dos, que tela, Open up, chicos. Open up, vivo. Muerto muy vivo. Pues nada, aquí estamos en un día súper bonito, súper especial, lleno de gente, con muy buen ambiente y mucha marcha. Yo solo te quiero comentar una cosita. Tenemos un proyecto entre manos que se llama Road Music. Cuéntanos un poquito, para ver releases, para ver cositas por ahí. ¿Qué va a pasar con todo esto? Pues nada, ahora vamos a presentar el nuevo sello del Raúl, que vamos a hacer todas las producciones de los residentes de la casa, incluidos los artistas internacionales que están con nosotros, como José Capriati, Paco Suna, Autocarem, y bueno, a más las producciones de los residentes, o sea que promete estar bien. Pues nada, chicos, están muy atentos a Road Music, a la web, a conce.es o road.es. Y nada, Óscar, un abrazote. Open up, familia. Open up. La familia, hoy estamos con un muerto muy vivo. Open up, Tecnasia. Open up, Tecnasia. Open up, Ivo. How's it going? Your set was amazing, fucking good. How do you feel it? I don't know. It's Halloween, you know, it's like waking up from a nightmare or something. It's fucking amazing. It's my first time here, I don't know. I've played many times for look at those papers. Man, this is fucking nuts. Look at these people. I think this is the best fucking club on the planet, you know? Thank you very much. And what do you think about your new release and everything? I've got lots of stuff coming up, including a release on Cadenza, Luciano's label, so that's going to come out next year. And yeah, lots of other releases coming up as well. But this is not my last time here, I will be back. I know. Can I invite you? Please. Open up, familia. Open up. Open up, Tecnasia, open up, Ivo, open up, Raúl. Open up, familia, tenemos con nosotros a Raúl Mezcolanza. Open up. Open up, Raúl. Open up, Jordi. Oye, tienes mejor aspecto, Sí, yo creo que sí, Raúl, ¿cómo has visto Halloween? ¿Cómo has visto el espíritu, los muertos vivientes? ¿Cómo que se cuenta aquí hoy? No sé, yo creo que hay que estar aquí para vivirlo. Es algo increíble, mucha gente, la gente casi toda, el 90% está disfrazado, súper entregada. Cuéntanos, ¿qué tenés entre manos? Cuéntanos algo que te estás sacando ahora mismo, que te interese regalar al público, que estás esperando cosas y no es referencia tuya. Pues mira, ahora mismo estoy trabajando, haciendo muchos remixes para un sello griego, estoy trabajando con el sello de UMEC, estoy haciendo colaboraciones con algún amigo y sobre todo también me he enfocado mucho a mi sello, que tengo un montón de referencias ya cerradas, con artistas nuevos y trabajando cada día más para que se hagan muchos releases. Y bueno, muchas cosas las podemos ver muy pronto en Road Music, ¿no? También, hay entre manos un proyecto de un buen label que creo
va a dar que hablar igual que dando esto, porque va a haber colaboraciones de artistas súper importantes que vienen aquí, van a hacer los remixes y va a ser algo serio. Bueno familia, pues nada, atentos al Rock Music y atentos a Raúl Mezcolanza. Open up, Jordi. Open up, familia. Open up, Jordi. Bueno chicos, como veis, he resurgido de las cenizas. Y entre tanto me he encontrado por el camino a dos buenos elementos. Bueno, Dosem, cuéntanos qué haces por aquí. Bueno, pues nada, hoy era una fecha ineludible porque estaba Tecnasia pinchando, está yo Digweed, y me apetecía mucho venir, además es la primera vez que vengo y me he llevado una grata sorpresa. La verdad es que es fantástico. Gran show que te hemos montado aquí. Jefe de Relaciones Públicas del Row, ¿qué haces? ¿Qué haces? Mira que me ha dicho Dosem, a lo mejor me paso, digo, voy a salir a buscarlo y que conozca bien el Row y vea lo que de verdad hacemos aquí, que es increíble. Estamos utilizando a la gente un poquito de música electrónica y solo una cosita más. Cuéntanos, ratilla, ¿qué tienes entre manos? Proyectos, releases, cosas. Bueno, pues ahora mismo es un gran momento porque estoy trabajando intensamente con el sello de Electronic de Crystal Smith. Voy a sacar una remezcla en Bedrock, que he tenido la oportunidad de conocer hoy a John Digweed por primera vez, muy contento. Estoy trabajando muy duro con mi propio sello, más otro álbum que estoy preparando. Bueno, a tope, voy a sacar un remix para Armada Music también. Y nada, intentando relacionarme con nuevos animales. Tiene mucho trabajo. Muy divertida, muy divertida. La verdad es que es un proyecto fantástico. Es un circo, pero la verdad es que hacía falta que en la ciudad de Barcelona emergiera un proyecto como este. Y la verdad que no solo el hecho de ser un arte, sino como está montado, ¿no? El concepto, ¿no? Hay mucha gente trabajando. La verdad es que la gente que está detrás de la cabina es gente muy baja que le está poniendo mucho empeño para que esto funcione. Me alegra mucho ver muchas caras conocidas aquí porque se está apoyando a la gente de Cataluña, de España y la verdad es que está la cosa muy bien. Fantástico, Dosem, oye, queda todo dicho y bueno, vamos a seguir con nuestra mañana o tarde de terror. ¡Ópera, familia! ¡Ópera! ¡Adiós! Familia, yo creo que por hoy ya está bien, nos hemos tirado un montón de sustos. ¿Qué tal, Ivo? ¿Te has asustado mucho? Terrorífico. Terrorífico. Y bueno, yo creo que solo nos queda... ¿Y vamos a dormir juntos? Vale. Ópera familia, tenemos aquí a alguien muy especial entre nosotros. Open Up Julio and Company. Hola.